To, ilitum Duar Amla Karbi Anglong Rong Asar ahin pen nanglitum aphan achopha, nanglitum nangli hem donghe akam kebikok pen ilitum achopha ateng pen nanglitum dak nangchetong thek apot, ilitum Duar Amla Karbi Rong Asar ahin pen hirjume kardom nangtum aphan pajirlo, kardom. Athepi alam lapu helo, non last time lo, TVDC keseng. Non abang le aron kaprek aphrang ke isi a TVDC pu hadak isi a PS. Hadak a PS pu non hadak abang ke mane abang ke rong kep ta do, rong kre-isi ta do, rong pho rong throk ta do. Ta non abang ke rong pho pensi isi a TVDC keseng pu dei. Lasi non nelitum abang ke dak nelitum Doloni a PS ke, a TVDC ke rong kre-isi do. Amat halaso chu ana tarik ne neli ning ave. Neliphan nanghang seta, nanghang seta ardi la-an nangthan-oi. Amatsi dundedetlo nelitum dak Doloni a TVDC ke rong kre-isi pen rong pho ansi hadak thap chotlo, amen do chotlo, lapen rong kre-isi abang ke avedetlo. Lasi pini atarik pini arni nanglitum aphan nangchopha ke lapu helo. Nelitum ta non abang ke Doloni thot het, aphrang abang ke Doloni one do, non abang Doloni two, nelitum ta rong pho pen isi a TVDC senglo, ta nelitum ke la sengdet pen pini arpu chebak-etlo, laso arpu chebak ateng pen nelitum prapjin pen CEM sir along than nangpo. Lapen non ta than abang doji, angkhek do, ini ile nelitum mane tap kali. Laso abang Jinthong aso ta laso aputhak ke press meet pilo, lasi puthot ningje le thotlo, rong asar ante rong asar vek nangji lagi. Non ke kedamtang abang ke mekar atum aphan ta rong asar thap thot. Hala rong asar abang ke longle ma longle. Lason a problem dokok. Lasi lason a problem kapavedetji aphansi nelitum klardak pen thanlo, badu a TVDC sita rong asar vek nangji lagi. La pini penap alam kali, la ha kecheng pen ha training nangpicheng ta la alam ta lapu helo. CEM sir ta ningje velo lagi alamthe lo. Nangtum rong asar atum aphan ador pitu, hotman pitu, lapen TVC chairman ta rong asar aphan pivek nangji, pivek thu si kipu. Sita la non pipedet do. Angkhek do mo ada approve nelitum Doloni ave tema, Doloni pen ani si kisuman ke do. Non neli piyong thanpo, nelitum akong piyong thanpo, lake ne than pidundet, nangkosordundet pu abang ke alanglitum la ningjeri. Athe nanglitum kechokche apot. Arong asar ave kali ke, arong asar do ke. Dhori lok hadak jongsi kene rong pho vet. Non inut nanglang pulote, nelitum Doloni ke rong throksi ke excess lo, dak pen rong pho ne hadak hapdun. Lason abang me. Sita arong aprek arong asar pen dak ponpepo, mekar aphan thap ret la abang ke, nelitum del khamkhe kali la Jinthong alum kali at rong tin te la abang khamkhe petji lagi. Bostu lagi. Lasi nang rong asar, nang mekar atum nangkehokdun vet ti nangne. Mo a bostu le TVDC atangka poisa le nangle sita rong si vanpo. Arong asar le kechui kali. Nangtum mekar atum risomar eyang development lason ko-an do ma long rapet. Lasi lahai alam Karbi Anglong angkang an kapachethangji, badu ta chini nangji, buji nangji pu aphansi nanglitum aphan nangchopha alamthe lahelo, kardom alam. Doctor Tuliram Ronghang sir helo inut sahos mate himot wala inut a CEM lo. Lapen non jong nelitum isi neli isi a news ta long. Je Karbi Anglong ta isi state within state. Laso ahemprek ta longpo. Lapen pijo pijo pen separate state ta longpo pusi alangli rat aphan thanlo, lake neli ning sampik henglo. Neli jongsi Karbi Anglong hemprek apharman jongsi neli pran chipi pen jongsi hemprek long nangji pute Tuliram Ronghang sir jongsi nangtoi pone neli pran ta chipi hai pu abangsi neli pini laso media through di pen neli pachinilo Karbi Anglong arat aphan ta. Tame isi ningduk alam, Doctor Tuliram Ronghang sir kiru kemang pen chunlo, alangli bepiklo, sitame ladak nelitum nong 1 Duar Amla constituency EM Prabhat Chandra Taro akehai abangke alangli TVDC alangli ninghang ateng pen pinchong thap aret. Lapen rong mekar atum aphansi mane ladak aso TVDC along jokpon thap aret, neli pini alanglitum aphan amen ta taram ponji. Ladak Rong Ingsu a TVDC along ke Khorsing Bey akehai alangli ke Rong Ingsu amekar, alangliphan ta laso TVDC along amen kethek pon long do neli. Lapen Langtuk TVDC along ke Longsing Teron alangli ta mekar chot, alangliphan ta TBDC along jokpon do. Lapen Komol Ingti alangliphan ta TBDC along jokpon do, alangli ta inut mekar chot. Lapen adunthu Kosom Tokbi alangli ta mekar chot, alangliphan ladak TBDC along jokpon do. Lapen Borkok TBDC along sitame Chandra Teron, alangli ke Dhonsing Teron arong amekar chot, alangliphan ta TBDC along jokpon do. Lapen dothulang Rupon Sing Milik, alangli ke Maja Doloi Milik arong amekar, hala arong asar aphan jok thapon pesi alangliphan ta laso TBDC along jokpon do. Lapen Bihu Sing Teron Borkok along, alangli ta Hanse arong amekar, alangli ke Bhoksong LAMPS a chairman rong asar kali, Hanse arong amekar chot, alangliphan ta laso TBDC along a member kejokpon do. Lapen dothulang Rongmanpi Langso a TBDC, Rongmanpi Langso a TBDC ke Borsing Teron arong amekar, Rupon Sing Teron, alangliphan ta ladak TBDC along kejokpon do. Lasi la mekar atum aphan kejokpon arat ke nelitum ko-an rong asar atum kachesong, penang pen ningkan 2015 pen penang 2026 an le-etlo, prai ningkan sirkep so ningkan kre-isi pleng-etlo. Laso kachesong pen Doctor Tuliram Ronghang sir kanghon kangjinso do pen rong asar atum kiru kemang pen laso nangpachunpi along alanglitum dak EM Prabhat Chandra akehai alam ateng pen klemtap klemphru abang neli chokche pusi neli pudamji. Athema rong asar atum cholongle junlongle pen tangka maha kachiri, hanre kachojor pen ha Diphu kedam, bithi kachojor pen Diphu kachesong along nangkedun. Komane ke sok pen, hiri sodai kacho-endam pen bhara chiri pen ha Diphu kachesong along klam along anang apeli dundun arong asar atum pini Duar Amla constituency havar arlo la TBDC keseng along amen nangli dunde, lasi neli ning dukpik, neli Duar Amla Karbi Anglong rong asar amei akongchunvang pen neli ning dukpik hangjang. Lasi laso alam nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM nelitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir athengno ta nelitum damji, lahai ning duk alam nelitum chepaklang dam. Ako nelitum kachiningri alam, laso ning duk alam, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ke alangli nangmatha vekji. Alangli monit aphan kanghon kangjinso thek inut a CEM, lapen keduk kelak aphan alangli insopik. Non jong la alangli ilitum kachinghon nei Lunsepi mate Pokhila Lekthepi akehaipi aphan sitame alangli hem rit kikimpi pen danglok kedo kedam akhorcha anta alangli kabor-ipi, lata alangliphan neli suri suri akardom ansose. Lason a-ove a-ove Doctor Tuliram Ronghang sir lason amahang nangthek nanglang, Karbi Anglong Autonomous Council along CEM nangman nanglang pusi neli Arnam athengno ta chiningri. Lasi neli lapu-an pen neli lam la neli Karbi Anglong rong asar amei, Duar Amla havar amei akongchunvang pen alamthe kelang anchotlo. Inut banghini arong asar atum kaningje dolang tahai. Lasi la constituency along rong asar atum amen nangle dunde dopik, neli amen abang paklang pon un-edetlo, sitame laso list abang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir athengno along nelitum laso a-list aphai nelitum ponpo. Ponsi neli ningje pen ington ingkoklo, kardom.